Cä yɛn ɛ rin ji̱ wee gua̱a̱r, ji̱ Greenland. Ŋän kuäärun kä gatdun ni Both Biliw. Min jäl mal mɛ kɛ. Min kua pɛk situation tiath thi̱n. Kä kua pɛk gat kɔn yiëk in ci thil. Ku mi ti rɛy kuäärä la li̱m mi Kuoth. Kä ɣöö mɛ yɛ rɔ luɔr. Di̱t ŋä pal yiëë nɛnɛ kɛ. Wecdä tekɛ mal. Lakin kä Kuoth min car ji̱ ram mɔ kuäär nath cɛ yɛ car. Nɛy da̱ŋ dhiec mɔ yikɛ thilɛ. Mɛ mɔ la thiec kɛ ji̱ ram nan ji̱n muthul dhɔr mɔ. Kuoth di̱t jiön nɛn dee thia̱n ɣöö nɛy da̱ŋ dhiec dee naŋ ji̱ ram nan tɔ̱ŋ min mɔ kuäär yɛn. Kä ɣöö duŋ Kuɔth ɛn jɛn. Min dɔ̱ŋ dee la̱r, dee la̱r yïn kuäär youth. Wee nhɔɔnɛ thuɔ̱k. Cɛ kac cɛ yɛ go̱o̱r. Kä lo̱w ɣöö wee mi duɔ̱ɔ̱r mi ciɛ la̱r. Cu rɔɔdu bäny duɔ̱ɔ̱r. La lɔcdu. Kɛ ruac nan la di ɣöö nɛnɛ ca naath ca kä pen yäk. Ŋän ni ciɛ gua̱a̱dɛ wee gua̱a̱r. Ŋän ɛ ŋän muthul. Mi ca coordinate mi a lat ɛ kuäär mɔ kuäär community. Ɛ ba na yäk walɛ thil nɛy dee pen yäk ɛ lëë. Mi tɛkɛ ram buɔ̱rkɛ dee kɔc nääk nɛ jɛ kä ɣöö nɛnɛ nɛy tɔ ya bi yäk. Ŋän guɛy dee te nhiamdun. Yɛn ɛ tɔ tëë nhɔk ni ɣöö nɛnɛ thuɔ̱k lar kɛ jɛ. Mëë jäl kɔ pan. Jäl kɛ ni mal kä thuɔ̱k luɔt kɔ ni jɛ. Ɛ ca go̱r ɣöö nɛnɛ tɛ community mi dee woc. Thilɛ yɛ. Kä ŋän ɛn community dɔɔk mi yɛ wä te jɔ̱ɔ̱r yɛ mi la ŋɔ̱a̱ŋ kɔn ɣöö nɛnɛ community bulä tɛ raar. Cɛ kɔn ŋɔ̱a̱ŋ kɔn nuɔ̱ɔ̱ri mɛ yiëë wä raar thuɔ̱k. Kɛ ɣöö gua̱a̱thdiɛn thil ram mi yiëë dil. Ŋän ɛ gua̱a̱th mɔ. Cä gɔaa ji̱n kuɔl ŋuɛ̈nɛ mi lɛt thuɔ̱k lat ni ɣöö nɛnɛ mi gɔaa dee jɛ mɛn. Mi te mi yiëë a pɛk bi lat ni yɛ ɣöö nɛnɛ ŋän yɛ ŋɔ̱a̱ŋ. Cɛ kac cɛ yɛ go̱o̱r. Rɛwdɛ mëë wan mëë wa kä yɛ pan. Ca lɛr yɛ ŋän go̱o̱r ɣöö nɛnɛ dee käm ni tetdä pan wä rɛy rɛ̈ɛ̈k. Mi tekɛ community rop kɔn ni mi wä yɛ nä bɛ nyieny ŋäŋ ram nan mɔ kuäärun. Kä ram nɛ ya ka̱m li̱cnä malɛ ɛ nuɔ̱ɔ̱rä kä ŋuan ɛ ŋän. Ka̱p gɔ̱a̱th da̱a̱r rɛw. Guɛy cä rɛ nhɔk ɣöö nɛnɛ dee te jɔ̱ɔ̱r kiɛ dee naŋ rɛy rɛ̈ɛ̈k wä ba yɛ nä. Mëë cak luny jɔw cak jiök kua̱r ti tɔ kua̱rkun nɛnɛ ba yɛ yua̱t telephone kɛ kua̱r duɔth. Kɛ ɣöö tɛ ŋuɛ̈tnɛ te leth lunykiɛn kä cuɔ̱ndiɛn. Kɛ ɣöö raan mëë thil kä ŋäc yi̱n puɔ̱nyni ti kɔn lät rɛ ma bi gaak. Ti ram mi bɛl jɛ ɛ ŋuɛ̈tn ti kɔn te rɔm ŋä pan. Ti ram mi lat jɛ ɣöö nɛn tekɛ duer. Ciakɛ jiök nɛnɛ kuɛl wec rɛy rɛ̈ɛ̈k. Kɔn mëë biaakɛ. Kä kɛ kɔn ni kuäär community jiök wurɛ ɛn ti na duɔl ma nhiamda. Kɔn kɔ kua thuɔ̱k dhɔl kɛ ŋun ɛn jɔw rɛ̈ɛ̈k kɛ ay. Mi kua kɔw thuɔ̱k mëë go̱o̱r ɛŋän mëë kɛ dhɔl bä kɛm wan ɛŋän bikɛ nööŋ. Ko ram mi te coordination ɛŋän. Rɛw rɛ mi yiëë yɔ telephone kä ɣöö nɛnɛ ɛ dhɔl ɛ jɛ ran ɛ ra path kɛnɛ. Cä ruac kɛ kuäär community. Ŋän thiŋ receipt te ro̱ŋ ciŋ jiök kä ŋuɔ telephone yic jiök ŋuɔ telephone, telephone gua̱a̱r bɛ kam ji̱. Mäni ɣöö kɛ naath mi ji̱ naath kɛ kuäär kɛ nɛn kɛ bäk naath. La bumɛ to̱r bä ɣöö nɛn ba rakam ba thop raan. Community dɔɔdɛ cɔl kɛ ɣöö nɛnɛ jɛ wanä. Kä yɛn mi bɔrɛ bia kɛm wan. Ma ɛŋän bi no̱o̱ŋ ko̱ŋ kuäärun ɛŋän. Cä dee ma dual gui̱th gua̱a̱n tia̱th thi̱n. Ɛŋän ɛ ciɛ gua̱a̱dɛ. Wei duer mɛ yɛ tuɔɔk mɛ yɛ ben. Ɛ duŋ Kuɔth. Ɛ duŋ Kuɔth. Cɛ bɛl bɛl yɛ go̱o̱r go̱o̱r ni ɣöö nɛn kɔn cɛ rɛ ruac na la lɛnɛ. Ŋän ŋa̱c yɛ ciɛ ŋän ram mi kui̱ yɛ yɛn community dɔɔk. Ti kɔn la pal in wär ŋa̱c yɛ kɛ. Ɣöö yɛn ji̱ malä. Ŋän mi kɔ go̱o̱r kä yɛ mɛn. Kɔn ca ruac kɛ gar lenä. Min ca lat kɛ kɛn gɔaa bä ɣöö nɛn ba lat yɛ. Gar ɛ kɛn nɛn gar mi ŋot kɛ jɔw rɛɛ dual kɔ. Mun kɔ ya bi lath piny. Gar ɛ ŋot kɛ cop kä ɣeey. Ɛ ci cop ni dhɔriɛn. Ba yio̱w ba kɛ lath piny. Ti kɔ ko̱r. Kɔn bä ŋɔ̱ŋ kɔ ɣöö nɛn tia̱a̱ŋ wanɛ kɛ ɣöö tämɛ te ak dham a nhiamdan. Ŋän palɛ ak dhamdä kɛ ak dhamdun yɛn in kapɛ. Ŋän ta̱a̱ ak dham ɛ Monday kä ko̱r tuɔɔk nɛn ɛ ta̱a̱ kɛl yɛ. Ta̱a̱ ak dham ɛ Monday thia̱k. Kä bok mɔ bä a jɛl bä nyuɔ̱r bok mɔ dɔ̱ŋ. Kä jɛn mɛ cɛn mɔ ŋuɔ̱t ɛ thi̱n bä dee päl ak dham mi kɛ ɣöö buk mi yiëëkun ɛn la̱t ɛ dan yaŋ kuany thi̱n ŋän kuäärun. Ɛŋän nɛnɛ mi nhɔaanɛ mal nhɔaanɛ lo̱c kɔn kɔn diaal. Ɛ jɛ yieen ɣän dee luaac ran. Mi bi wä jiäk rɛy rɛ̈ɛ̈ jɛ wanɛ na diaal. Lɛr mɔ ben nyɔn ɛ thop kua̱r. Mi tia̱k kɛ duɔl bia di nyɔk duɔl.